jimé. Tapi jeuet digulong lé ombak nyan. Ombak nyan hana musoh jih. Ha, dengan gerakan gratifikasi bumi digerakkan oleh angin kan, digulong kapai ukuran. Meunan keuh dahsyat perjuangan. Jadi ureuëng droen hana wé peureulée wé ureuëng. Iék lé ureuëng bak TikTok, ipeugah nyoe, dihina geutanyoe. Walaupun strategi nyang dimé uroe nyoe kan, ipakai pink bak dada, ipakai bendera, ipeudeuh, peue kheun cam jih, video cam jih ipeudeuh kan, na bendera bak dada, na pink. Tapi ujong-ujong jih dihina perjuangan. Nyan lôn per detik kan lôn do'oh nyan cara ipeugah haba. Lakée meu'ah bak ureuëng droen. Sabab di dalam meunyoe tanyoe tajak sikula di Belanda nyan, nyan tanyoe na ipeurunoe 6 buleuen ikheun beroep orientasi bahasa Belanda. Tentang termasuk psikologi, tentang doktor, hygiene nyan 6 buleuen. Lôn 6 buleuen lôn jak sikula di London, khusus bagian kesehatan. Walaupun tanyoe basic jih, lôn kan basic jih hukum internasional kan. Jadi watée tanyoe tameurunoe nyang laén nyan dipeurunoe sebagai backup jih. Ha, peulom na tajak sikula diplomat dong 3 thon. Jadi, mamandum cara peugah haba, pakiban mendeteksi ureuëng, pakiban ta ukur IQ jih mandum, nyan dipeurunoe kan. Ha, maka geutanyoe hanjeuet beungéh. Tetapi hanjeuet cit geutanyoe tabiarkan ureuëng diseurang geutanyoe. Nyan hanjeuet. Ha, nyan bak ileumé wajéb militer, lôn wajéb militer 2 thon kan. Ha, na pernah tugaih di Zagreb keudeh, na pernah tugaih keudeh u Irak. Dan mungkin meunyoe tingkat lakée meu'ah, tingkat Yusuf Kala turi lôn, mungkin ureuëng biasa. Ma meunyoe tanyoe bangai, paling mungkin sidroe wapres nyang meurumpok ngon geutanyoe kan. Tetapi walaupun lôn diteunak muphli peue neupeubuet peue nyoe kadang hana ituri, tanyoe hanjeuet beungéh. Lôn sharing pengalaman ngon ureuëng droen. Maka di dalam jiwa para pejuang, poin jih meujak peugah. Ketika droeneuh beutôi-beutôi ikhlas, ikhlas watée neuucapkan sumpah janji droe dengan Allah, walaupun hana neumat Quran, dengan niet neumantong, "Ya Allah Tuhanku, neupeumerdeka nanggroe nyoe, ilôn siap kubantu Aceh," manakheun. Nyan ka berjanji droeneuh. Ka neumeusumpah droe keudroe ngon Allah. Sekalipun hana neumat Quran, nyan janji droe ngon Allah. Nyan disinan kan teungoh malam, peulom neubeudôh neutem seumayang tahajud. Nyan geubi keukuatan jiwa ikheun nyan. Nyan treuk watée meurumpok ngon peujuang jih, toe tanyoe. Chemistry. Ha, insya Allah lôn meunyoe lôn tamong Malaysia, nyoe meurumpok droe langsung nyan, lôn ha mungkin lôn peuleueh droe. Bék ilée tingkat ureuëng Aceh beudarah Aceh nyang saboh agama. Awak droeneuh nan tom deungoe kan, William Nelson nyang pernah jeuet keu teuntra, apa kan, pernah itamong lam uteuen Aceh. Sampai peuleueh ureuëng nyan, nyan nyang jak u Malaysia buleuen-buleuen ngon lôn. Ujak u Belanda iseutôt jih. Meunyoe lôn jak Australia, miseulnya profesor, le lah, bék lôn sebut-sebut kan, awak nyoe ka ada awak-awak luwa. Nyan awak nyan hana ban tapeugah mantong trok keunan. Meunan keuh keukuatan Allah. Padahai nyang gob sigob-gob, kafé lom takheun, kon agama. Peulom bansa Aceh. Ijih nyan jidarah peujuang nyan, nyoe kan tak, bék tapeugah lé masalah akidah. Nyoe tapeugah nyoe bentuk chemistry peujuang lôn peugah, nyoe judul jih chemistry. Rahasia Allah di dalam perjuangan. Nyan makna nyang sesungguh jih. Pakon lôn peugah bak ureuëng droen lagée nyoe. Karena wali nyan ilôn hana lôn turi phon nyan. Walaupun lôn turi nyan thon 80 sekian berarti. Jadi bang geukalon tanyoe nyan geuteugom tanyoe. Meunan keuh. Geupeuluk, taum meurasa tanyoe lagée aneuk. Nyan mamandum peujuang lagée nyan jiwa jih. Sabab isinan hana deuh harta tanyoe. Tapi begitu uroe nyoe takalon nyang piep-piep darah ureuëng Aceh nyang kekayaan jih uroe nyoe ateueh nan peujuang, ateueh ru darah ureuëng dimanfaatkan perjuangan, neukalon jih keutakutan jih kalon. Iwoe gampông hai jeuet. Ié moto beuna ureuëng kawai, ijak keunoe ijak keudeh beuna ureuëng sampéng. Itanyoe hana, rilek mantong. Rilek lah. Maka lôn peugah bak rakan peujuang uroe nyoe, "Bék yo tamong u Aceh, bék yo. Meunyoe na masalah, telepon lôn." Sipa-i nyan hana haji. Kiban ya droe, peue dasar droe? Ngukum peue droe ureuëng awak-awak warga negara Eropah? Dasar jih peue? Peutasong gayu. Awaknyan pih han jipeubuet. Meunyoe tingkat-tingkat aneuk manyak jak geureutah jih. Meunyoe polisi jak beuna nyang peue dasar kah? Peue jisuspek kah peue? Jidatang nyan kan? Soe kah? Toh surat perintah kah? Dari soe? Meunyoe Kapolri, ditabel Kapolri kan, tabel presiden kan? Peulom lakée meu'ah kon sombong. Meunyoe awak kedutaan Eropa ngon Eropa Union, ituri. Mandat telepon, "Hei, nyoe na masalah bacut, cit ka telepon presiden sipa-i." Bék lôn peugah bak droeneuh. OTT yo. Jadi, lôn peugah bak rakan-rakan laén nyang han jiwoe lé nyan lagée peuti awak nyoe bék lôn sebut hon-hon nyan. Woe, woe, meunyoe na masalah ka telepon lôn. Hana peue yo. Pakon yo? Nyan nanggroe geutanyoe. Nyang bék jak mé kekerasan, bék jak tampa gob droeneuh, bék bentuk kriminal. Meunyoe jak peugah haba, watée taduek, masalah peue aju hana masalah. Yang penting di dalam Undang-Undang ITE pasal 18A nyang kibaca beugét nyan. Ketika tanyoe tapeugah haba, walaupun high speed ikheun lam bahasa Inggris, tapi tidak membawa kerusuhan, nyan jidroe. Ureuëng geutanyoe rata-rata hana geuteupeue undang-undang, jadi keuyo keudroe. Lagée lôn cerita beuklam. Meusti tanyoe tatamong bak saboh nanggroe. Itanyong, biasa jih nyan Australia nyan cukup ketat, Inggris cukup ketat. Tapi meunyoe paspor Belanda hana itanyong, meunyoe paspor Indonesia. Watée itanyong, tapeugah, "Ka peue pasai ka tanyong?" Tatanyong. "Pakon kah ka tanyong lôn keudak nanggroe kah, sedangkan visa ka na, urusan kah stempel kan?" Pakon ureuëng geutanyoe hana beuhe tanyan, hana geuteupeue huköm. Karena kan hukum imigrasi dunia internasional mandum saban. Kecuali na ketetapan-ketetapan baru dipeugét lagée region ASEAN. Kan siblah boh nanggroe baru ASEAN nyoe kan na ketetapan sosial visit-visa kan. Visa kunjungan. Maka lôn harap ureuëng Aceh nyoe beucerdah lagi. Bék cuma baca buku sipa-i tuléh. Ha, jadi watée ta-sharing nyoe, meuseu lôn na lôn bi nyan, nyan neuingat lé ureuëng droe. Oh, bunoe na geupeugah. Meunyoe tanyoe tajak Malaya, peue pasai jak tanyong péng tanyoe, oh, jak tanyong péng tanyoe, jak tanyong nyoe, jak tanyong jih, peue urusan jih tanyoe. Ji watée disak paspor geutanyoe, watée di-scan paspor geutanyoe, ka iteubiet inan. Ijo kan, meukecuali mirah. Na mirah berarti na dicekal inan, na sesuatu yang terjadi masalah. Nyoe iteubiet mirah jih tanyoe, meunyoe mantong iteubiet ijo, takalon lé geutanyoe. Jeuet tajeuet peugah, tajeuet tanyong tanyoe bak imigrasi nyan. Hai, ka peue masalah ka tanyong lôn le that. Watée ka scan paspor lôn, teubiet ijo peue mirah jeuet, tatanyong. Meunyoe geutanyoe ureuëng Aceh nyang gagah-gagah, bék tanyong bahasa Melayu, bahasa Inggris tanyong. Nyan iteupeue, kalau geutanyoe keu ureuëng-ureuëng bangai kan. Bila peureulée dalam bahasa-bahasa luwa tanyong, bék iteupeue. Peulom Melayu-Melayu sakét nyan kukalon. Gara-gara Jawa memang peukheun kuli, kheun TKW, jadi diremehkan bangsa Aceh. Ilôn nyoe lôn bi pemantapan keu palai keu ureuëng droe, supaya ureuëng geutanyoe nyoe bék iya nah. Ilôn hana tem ureuëng Aceh nyan dipeubuet lé ureuëng. Ya geucai-geucai tanyoe lé aneuk cirit. Peukeu Melayu, peukeu Jawa, peulom uroe nyoe ka jijih that kan? Ka angku-angku that awaknyan. Jadi poin jih, ketika geutanyoe ka taterjun di dalam jiwa dan semangat pejuang nyoe, karena destination tujuan udeb geutanyoe cuma saboh. Ka, tapeujak peurintah Allah dan tatinggalkan larangan Allah. Nyan tujuan udeb geutanyoe. Ketika nyang ka tapeubuet, berarti tanyoe mamandum ureuëng memang tujuan tatamong syurga, tetapi meunyoe hana tapeujak peue nyang geupeurintah lé Allah dan hana tatinggalkan peue nyang geularang lé Allah, hana mungkin tatamong syurga. Kan nyan poin jih. Maka perjuangan Aceh nyan perjuangan perintah Allah kan, fardu ain. Ketika tapeujak bersama-sama ka jeuet keu fardu kifayah kan. Ha, jadi persoalan Aceh nyan persoalan ubeut seubeutôi jih. Man pakon ka rayeuk, ka dipeukaru. Lagée geutanyoe kheun tajak tok bieng, ka dipeukaru ié bang kiban cara bieng. Bieng ka hana deuh takalon lé kan. Ha, ciko ié. Ha, jadi uroe nyoe situasi di Aceh nyan diadu domba geutanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang hana muphom. Dan di dalam TikTok nyoe teumasok lagée lôn le that. Tapi lôn tuoh, lôn lakée meu'ah. Lôn dak hana neubantu lôn lé ureuëng droe hana peue-peue. Karena lôn tuoh hadapi nyan tingkat-tingkat beh kheun aneuk bawang that. Nyang ipeurupa-peurupa droe, bela-bela Aceh Merdeka, tetapi jih kon dikeureuja bak gob. Binaan-binaan bin sipa-i. Ha, jadi peurureueng droe seakan-akan jih kurban dipeugah kan. Nyan ka tatuho mandum ujong-ujong jih hana galak keu perjuangan. Jadi poin jih yang pertama phon, setiap niet droeneuh ka gét akan geulindungi lé Allah dan akan geubuka rahsia Allah di dalam jiwa dan semangat droeneuh. Kedua, akan geubi kekuatan Allah melalui jiwa dan semangat pejuang. Keulhée, setiap geutanyoe tameurumpok ngon ureuëng pejuang nyan ka langsung timoh chemistry nyan. Nyang keupeuet, geutanyoe peureulée kesetiaan. Nyang keulimong, tapeutanggung jaweueb peue nyang tapeubuet nyan. Meunan ilée jeuet tadiskusi. Terima kasih keu host nyang ka neubi watée keu lôn. Tetap semangat dan istiqamah.